Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Iran do ya wẹwẹ. I know say many people go vex say I wan use Benin. Me, I use Benin. Hello, my lovely people from Untouchable Mama. Una dey now. I greet una, eh? Wa gi ma guẹ di vbe guan, vbe Idahosa, vbe Idahosa o. Lare o. Wẹ ma unu wẹ sẹ, sa vbe ivbi ẹvbo ima re, ne I ye do ya tae. Vbọ sunu? Wetin dey happen? Vbọ sunu? Ovbi Idahosa. De emwi ne a ma miẹn na, ne ọ wa sobọ uwẹ, ne ọ wa khian ọvbehe. Eh? U gha gbele picture ya, u gha silo picture ladian, gu mwẹ tama wẹ. Wa silo picture ladian, wẹ wa wu wa Alpha and Omega. Emwi ne uwẹ wa ru ni, ọ wa re number, ọ wa re the best. Egbe wa vbe miẹn ọnọna nian, ọ vbe wẹ, "Hey, you be human traffic." Ọkpẹ nẹ ya eni, eni ghi rre. "Hey, you be central." Eni ghi rre ne ovbi Idahosa, gu mwẹ tama wẹ emwi ọkpa. I tie ẹbọ nuẹn o, because no need. Ma understand, wa ha guan, ma guan, no need ne uwa ya tie ẹbọ nẹ, but u make ẹre understand wẹ emwi ne uwẹ ru na, ibiẹka ghi wẹ. Ibiẹka, iran ghi wẹ. Wa vbe ya ghẹ nian, vbene uwa ya ru live video. E ye uwẹ, kẹkẹ vbe ọghe epa, ọ i vbe hin odukhunmwu sẹ. U ma understand? Avbe ne uwẹ ru na, gie video wẹ vbe ẹdẹrriọ, iran tie wẹ, iran rhovbiẹ wẹ. Avbe emwa ne ọ ma sẹ age mate ọghe last born ọghe iye uwẹ, iran call wẹ, iran rhovbiẹ wẹ. Wẹ tota ne uwẹ ru ne egbe uwẹ, u tota ne u ru ẹwe na na ni ru na, ẹ ma, wẹ vbe kie rre vbọ. Ẹ na ke central must stop. Ẹ nọ dia ke wẹ, mẹ ma sure wẹ emwa ye rrọọ ne ọ ye wẹ central by now. Vbene ẹghẹ wa sẹ na vbe ẹvbo ebo. Vbene ẹghẹ wa ye na vbe ẹvbo ebo. I ma sure wẹ ọ ye rrọọ. Enọ khẹke ne uwẹ advice emwa, wẹ avbe ikhuo ni ne ọ yi igho ya do okpia, ne iran stop ẹre. Ọnii ọ khẹke ne uwẹ a ta, ọ la ehọ. Ẹne uwẹ wẹ central. Wẹ miẹn ọmwa na vbe rhie sugar ye unu, ọ wẹ irẹn lalọ. Vbene uwẹ wa ye na nian, u ma he rhie okhuo, okhuo wa rre. Ọ wẹ te, ọ wẹ vbe ọnii khuan igho ne iran gha sa wẹ, irẹn werriegbe ye iwinna ne iran gha pay nuẹn. Egbe eba nian wẹ nọ wẹ ka vbe lorriọ uan nẹ, example mẹ ya kha na o. Wẹ wa ka vbe lorriọ uan nẹ, because ẹ i ikpia ya central. Wẹ wa ko wa miẹn wẹ mọti ke gele gba, gele wu igho ni ọ mu yọ vbe obọ. Ẹ te uwẹ a gha ghọghọ. A miẹn ọmwa na rhie sugar ye unu ne ọ gha tula sẹn kua. Ẹrọ ẹghẹ ne ẹdẹ na ta wẹ central, central. Ẹ ghi ẹghẹ na. Avbe ne uwẹ ru ni uwẹ ya viẹ insult ne egbe uwẹ, which is bad. Ọmwa ne ọ mature, ẹ ru vbene u ya ru ni. Wa wa mu picture nọ na, u mu yọ, wa miẹn ne ọ gu uwẹ guan, uwẹ central nọ, wa miẹn nọkpa, uwẹ human traffic nọ. Eni rhọkpa i ghi mwẹ, eni rhọkpa i ghi move ọmwa rhọkpa. Ẹghẹ ne ẹdẹ, ọ na move. Eh? Ẹ gie mwẹ gha tie ẹbọ nuẹn, ẹ tua họn o, u họn. Ẹhẹn, ne uwẹ khan wa vbe ru evba, ne uwẹ khan wa vbe ru evba zẹkpẹ, ne ọnii ọ khian wa vbe worst sẹ. U họn. U mwẹ respect vbe social media. U tota ne u ghẹ wẹ, de eke ne u na wrong na, de emwi ne u na gba na, ne a miẹn wu kie rre vbọ. Eh? A nọ vbe obọ vbe ẹdian o, ovbi Idahosa nọ. A nọ vbe obọ nọkpa o, ovbi Idahosa nọ. It's very bad. Eh? It's very bad. Avbe emwa ne ọ ma sẹ age mate ọghe tuẹn, iran miẹn wẹ fo nẹ, because vbene u ya ru nọ. Wa wa ladian, u mwẹ topic ne uwa do ta, uwẹ central must stop. Wẹ wa silo picture ivbi ẹre, ọ do silo evba, wẹ ne iran do a pay wẹ igho. Okay, iran na pay wẹ igho nian o. Avbe ni mu gbotọ ne ọ rrọọ, ọ gele wa rhie igho, ọ rhie guẹ. Ọ wẹ ne u mu picture ni, okay, mu nene picture ni, ọmwa ni ghi central. Eh? Wa mu nene picture ni, nene central, ẹ ghi ọre. Ẹ vberriọ, ẹ nọ wan, ẹ yin vberriọ ni, ọ advice ọmwa. I greet you, Regina. Ẹ nọ wan, ọ advice ọmwa, ne ibiẹka na rhovbiẹ. U ma understand? Ọmwa na do report ma wẹ, u tie ọmwa ni. Ẹmwẹ na ne u tama mwẹ na, ọmwa na ne uwẹ nene emwi nọ, ya nọ rẹn, because mẹ gualọ emwi ne ẹ mwẹ ọsẹ, erriọ ne ọ wan ya ru, ọ tie obọ vbe edian, tie obọ vbe edian. Ọ nọ ta. Ọ wẹ emwi na na ghe vbene ọmwa do ya khama irẹn, because irẹn te wa, ẹmwẹ wẹ te wa rrọọ mwẹ mind ba nian, I gualọ vbene a ya mu wẹ ladian vbe social media, I do report ma rhuọn ọkpa, I wa do to ghe, I do rhie Maggi yọ, I rhie arubara yọ, ọ gele rhiẹnrhiẹn, mẹ kue mu Maggi nọfua yọ, wẹ Maggi nọfua ni vbene ọ rhiẹnrhiẹn sọsọsọ, I mu ya yọ. Wẹ ya mu picture ọmwa ne ọ ma rẹn ọkpa ẹvbo gele do mu yọ, ọ do mu ye evba ni, uwẹ central nọ. Erriọ wẹ nọkpa, erriọ wẹ nọkpa, okiekie a rre mwẹ do tama wẹ, wẹ ọmwa vberriọ na, ọmwa vberriọ. Because many people wa believe wẹ ikpia ne ọ wa mu ose, ikpia ne ọ wa mu egbe, iran central. Ẹ ya, ẹ ya central. Emwa eso wa rrọọ vbe ẹvbo ebo na. Obi iran, emwi ne obi iran gbe, ẹ i ru iran hẹ. Emwi ne obi iran wa gbe, ẹ i ru iran hẹ. Wẹ vbe rẹn ẹvbo ne uwẹ ye ni nian, vbe Germany uwẹ ye evba ni nian. Okpia ne a wẹ winna vbe Germany, uwẹ ghe te ọ wẹ ne irẹn wa ye obọ ẹre wa ya rhie life ọghẹe wa. Ẹ i ke ne ima ye vbe edian, u ma na ru ẹre nọ. Eh? U ma understand? So, wa, u na ru emwi, ru emwi ọkpọkpa, ru emwi ọkpọkpa, u ghe wẹ ẹ ma, u kierre vbọ, wa silo picture emwa ne ma ọkpa eva, wa silo picture iran ye evba ni. Because iran ma ẹmwẹ na report page ye ọse, iran report wẹ nẹ. Iran mu ẹtin rre. Vbene imẹ wa ye nian, mẹ ẹmwẹ na report page ye. Ẹ vbe lọghọ. U wa report ẹre. Anytime ne iran ya miẹn wẹ, a ghi miẹn wẹ, kue vbe miẹn obọ ma wẹ te uwẹ ya la Facebook, a wa block wẹ, because ọnii ma tie wẹ. Uwẹ bully emwa. U ma understand? U bully emwa, which is bad. Which is bad. Because a gu wẹ guan, u họn, because I miẹn wẹ emwa, many people wa, iran gu wẹ guan, u rrie, iran gu mwẹ ba wa vbe rrie kherhe jọ, ẹ to a họn o, egbe ọ vbe họn, egbe ọ vbe họn, but wẹ yan wẹ, wa miẹn emwi ne u miẹn ghẹ tu rre o, ọmọ be, because ọmọ be wẹ khin, ọmwa ne a gu guan nẹ họn, ọ wẹ khin. Because enọ wan, even mẹ, mẹ do egbe ẹki ne uwẹ do ni, ọ mwẹ wa tama mwẹ wẹ ghe ne ọmwa na ru, I ya mu picture ọghẹe ladian, I do mu ye evba ni, I do a ta emwi ne ọ ma khẹke, do a ta ye uwẹ, rhunmwuda wẹ ọmwa tama mwẹ wẹ ghe ne ọmwa na ru. No, I don't do that. Because mẹ a wẹ mẹ wẹ ne ovbi ọkhan ne ọ dee ne ọ do a mu mwẹ rhovbiẹ. Yes. Ovbi ọkhan ne ọ bẹghe, ọ do a rhovbiẹ mwẹ. Egbe ọmwa ne uwẹ mu picture ye evba ni nian, wa vbe otu, ọ do mu wẹ a rhovbiẹ. Ekhue mu wẹ. Vbene uwẹ vbe khian ọma ẹsẹ ni, ọ zẹkpẹ ne iran do a miẹn eto ne ọ fua vbe uhunmwu wẹ. U ye ru emwi na ghe, emwi ibiẹka o. Ovbi uwẹ ne alagbodo ghe uwẹ sẹ, wẹ a khuẹ khama wẹ ne ọ wẹ egbe vberriọ, ọnii ọ wẹ no dad. Ọ wẹ irẹn ru, ọ wẹ emwa gie irẹn. But ọ ru wẹ, wẹ họn. Emwi na tama wẹ vbe, na tama wẹ vbe akhuẹ, na tama wẹ vbe iyakhuẹ, a tama wẹ vbe nọkpa. U ghe emwa vbe ne u ghe vbene iran ya wẹ emwi iran tie, emwi iran ye platform ni, emwi iran ya wẹ emwi ye. Ọ wu wẹ na wa khian central must stop. A i ghi miẹn central. A i ghi miẹn ọmwa ne ọ wẹ central. U ma understand? Ne ọ wa winna, wa winna. Ẹ i emwi ya, ikhuo eso rrọọ ne ọ gele lu igho ne okpia. Ọ lu igho ne okpia ni nẹ, because irẹn expect wẹ ne okpia ni do marry irẹn, ọnii tama ẹn wẹ oko, iku ima vbe wẹ na, erriọ ọkhan wa sẹ. Ọ wẹ irẹn zẹ igho ne otọ, zẹ igho ne ukhunmwu nẹ. U must rhie irẹn, e force a vbe ya mwẹ ọdọ a. Ẹ i force. Ẹ i force ovbi Idahosa. Wọn. Ighi iran, di iran mwẹ emwi ne iran ya, u khama iran, u khama iran wẹ wa rhie jacket. Avbe ẹghẹ ne ẹdẹ na vbe a mu ima ru. Ma ni vbe rre emwa na ni, a i ghi mu ima ru. Wa tobọ wẹ wa rhie igho ya account wẹ vbe Nigeria, wa rre evba kpẹkẹ. Otutu imuẹn vbe rhọkpa i rriọe. Ọmwa ne ọ ma emwi na ye igho, wẹ i feel igho kua vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ na, ẹghẹ ne ẹvbo ebo na, ẹvbo ebo vbe ẹghẹ ni, a na ta wẹ central o, ehe, ọ gbe irẹn yọ o, ẹ ghi ẹghẹ na vbe Idahosa. Wẹ vbe lu ẹre rrọọ, uwẹ do wẹ vbe mwẹ kherhe vbe uwẹ lu ẹre. Ne u vbe gele tota ne u think wẹ ẹ ghi ẹghẹ na. Iran ni yan ẹvbo, iran sẹ ma wẹ iran ma miẹn iwinna. A ma ẹvbo okhuo ne ọ wa do winna, ọ do mu gie okpia ne ọ tota ghẹ. No. Ẹ i ru vberriọ ni, irẹn wẹ ne u na rre Germany, ọ na wẹ o. Ọ gha dọghe ima vbe edian wẹ ye o, ẹ guẹ vbe danmwẹ, wẹ bẹghe irẹn ya ni wẹ live video nọ, wẹ live video. Ne ọ misbehave nọ rre Italy. Sokpan iran ma dọlọ ẹre yi, train station wa nọ. Train station, a na wẹ. Emwi rhọkpa vbe sunu. Wẹ Germany uwa ni, ọ ye na miẹn wẹ, da dọghọ wọ ghẹ. No, emwa ni rre Italy, da dọghọ vbe wọ ghẹ, but ẹ misbehave, ẹ do mu ovbi uwa wẹ gbe otọ. Ọghe ne uwẹ wu wẹ ọfa ne ọ mẹ ga vbe social media. Anybody ne ọ wa guan, you bring the picture, you are a central, you are this. Eni ghi flick ọmwa. Avbe picture ne uwẹ viọ ye evba nini. Iran khama uwẹ wẹ iran ma dẹghẹ. De iran wo egbe a wọ wẹ ne ọ vbe viọ ẹre. Egbe ma vbe wọ wẹ sia ye evba. But e respect ne ọ kẹ, te ukẹlẹ ne kherhe ne ọ rre uwẹ egbe wẹ mu fua ni. Wa miẹn ọmwa na gu wẹ guan, ta wẹ te ọmwa na, ọ ma wẹ ẹmwẹ wẹ, te ọ hate wẹ. Emwi ne u ru, ẹ i ye ọmwa ya like wẹ. Vbene imẹ ye nian, mẹ ti bẹghe avbe nonsense ne uwẹ ru ni. I do a kpe obọ ne Eddie, you are number one. Eddie, you are this. No, I don't do that. Ya wẹ, that means ọkpa ma vbe wẹ khin. Eh? Ma miẹn iran ni kpe wẹ jọ ni wẹ emwi ne u ru ni ghẹ emwi esi nọ. Iran ma wẹ ẹmwẹ wẹ, imẹ ghi tama uwẹ na, because iran wẹ fool at 40 is fool forever. Since wẹ ta ẹre ni wẹ gberra 40 nẹ, u rhie 50, abi u gberra 50 nẹ, U ye ru vbene a ghe ọmọmọ ne kherhe, a treat wẹ vbene ọmọmọ ne kherhe. U ma rẹn? Eh? A vbe a ru wẹ vbene a ghe ọmọmọ ne kherhe, because wa ru vbene a ghe adult. A vbe a ru vbene, a vbe a ru lele wẹ vbene a ghe ọmwa ne ọ vbe wan. Eh? U vbe he one, u he two. Ọmwa tama wẹ emwi, u mu ẹre dian, u mu ẹre obọ nọkpa. Ghe video ni watch nian nẹ, ne iran wa call wẹ, iran rhovbiẹ wẹ. Avbe ibiẹka ne kherhe kherhe ne ọ rhovbiẹ uwẹ ni nian. Egbe ọya na wẹ na ghe eji iran, ghe eji susu ma rere biẹ, ghe eji ovbi uwẹ. Ekherhe iran kha ya diọn ovbi uwẹ. U mwẹ ẹwaẹn ne u think ẹre wẹ na na ni ru na, many people iran ma gele like ẹre. Eh? Una do well. U mwẹ ẹwaẹn ne u think ẹre wẹ iran ma gele like emwi ni ru na, gu mwẹ kie rre vbọ. A da vbe emwa ne uwẹ vbe wẹ ẹre na, ivbi Ẹdo. Huh? Ivbi Ẹdo ọ wẹ wẹ ẹre. Wa wẹ, uwẹ, u gualọ emwi ne ọ ma da ivbi ẹvbo ima. U gualọ emwi ne ọ ma da iran. Ọmwa na complain ma wẹ. A miẹn wẹ na rhie phone number mẹ, u ma ho ne u call ẹre, gbe message gie vbe WhatsApp. Oko gi ma rẹn wẹ guan. Ghe emwi ọkpa nẹ ne I họn o, I ho ne I gele confirm. De uwẹ wẹ na, na I wẹ egbe vbenian na. Ẹ gie a report wẹ ma mwẹ ẹdẹ ọvbehe, because I wẹ wẹ igho ghi rre ẹvbo ebo, de u gele wẹ o, because I believe wẹ. Mẹ believe wẹ a i ghi miẹn Central vbe ẹghẹ na. Mẹ wa believe. Central ghi rrọọ. Ne a i te nene emwi, ẹ i Central na rrọọ, ẹ ne uwẹ ghi do a ta vbe ẹghẹ na. Eh? So, ẹ gha wa vbe emwi ikpe vberriọ ni, wa mu picture ọmwa yọ, do bele egbe wẹ vbe 50 euro, ọ gba le egbe wẹ khian. Eh? Ọ gha bele egbe ẹre nẹ, akhuẹ ẹ ghi vbe Central. Eh? U must miẹn ta yọ egbe, wẹ ẹ i vbe nọ vbe ẹdẹ na khuẹ. So, ẹ di, ọ ma khama wẹ emwi, te kẹre, ne uwẹ emwi na na, gu mwẹ gele kie rre vbọ. Vbene ọ te khẹke, ọkpẹ nẹ ne u ya la live video na, ne u ke a wẹ, eh? Ọ te khẹke, a vbe do wẹ, okay, ọ ye na ghe meeting, wẹ ọ ghi vbe nọ wan sẹ vbe uwẹ, a vbe gu uwẹ guan, but e brain ni, ọghe ọmọmọ ne kherhe ọ ye gu uwẹ. You behave like that, eh? Erha uwẹ ya behave, ọ siẹ, ọkhọkhọ a rre ọ tie ẹbọ nuẹn, ẹwẹ a rre ọ tie nuẹn, ahianmwẹ a rre ọ tie nuẹn, because u behave as a mature person. Eh? Emwa vbe tama wẹ, u vbe rhovbiẹ iran, wa vbe kevbe akpa orhiọn ọmọmọ ne iran biẹ, u tie gie iye iran ne ọ tota ghẹ. Ọmwa ne ọ gu uwẹ guan ni, u gu ọmwa ni guan direct, u ya gbalẹ family ọghẹe ya fẹfẹfẹ. Ẹhẹn, ọni mẹ ta na, na that one dey talk so, my brother. My brother. They go dey tell iran tama wẹ iwinna esi ọ winna. Those are the evil people. Eh? Eni ọmwa ne ma, vbene imẹ na rẹn wẹ emwi ne imẹ ru. Because, you know, imẹ emwi ne a ya te emwi na na, eh. Emwi eso rrọọ, eh, iran ru emwi, they believe wẹ emwi ne iran ru ni, ọni emwi ne ọ wa gba. And avbe evil people ne ọ rre uwẹ ni, they go dey push you. Wẹ nọ wẹ, 'cause emwi eso, ọmwa ne ọ mwẹ mental problem nian, ko mẹ mu ẹre vbenian na. Ọmwa ne ọ mwẹ mental problem, ẹ i ghi rẹn mwẹ mental problem. Wẹ ne ọ de normal ne ọ ya ro ghẹ, ọ kha rẹn wẹ ọmwa na, ẹrerẹ ẹre ma gba. Eh? Wẹ ne ọ ya ro ghẹ ne ẹrerẹ gba, ọ kha rẹn wẹ ọmwa na, ọ mwẹ mental problem, eso rrọọ ne ọ ma gba vbọ. Because those people ne ọ call uwẹ ni wẹ you are doing a great job, right done. Iran ma wẹ mwẹ wẹ. Iran ma wẹ mwẹ wẹ. Wẹ feel wẹ te iran wẹ mwẹ wẹ, iran like wẹ, they are your fans. No, they are not your fans. Emwi ne uwẹ ka miẹn before, ọ ma ya mwẹ wan. U ma ya mwẹ wan, u ma ya tota ne u ya ro ẹwe. Avbe emwa ni gha kpe mwẹ jọ. Kọ dadi epa dọmọ, epa ẹrẹ gbuẹ, epa nene emwi, Osanobua bless wẹ, emwi ne u wa ru na. Iran vbo ẹdi? Iran vbo? Ẹghẹ ne uwẹ na rre keke ne u gha ye nẹ, wẹ miẹn ọkpa ma wẹ eva ne ọ mudia ku uwẹ. U vbe think ẹre ne u vbe do think ẹre wẹ, emwi ne uwẹ gbe ru na ni, iran wẹ gbe ru amwẹ mọ amọ. Eh? Iran wẹ gbe ru awẹ mọ amọ, uye nọkhua, uye nọkhua ne iran khian ya ru awẹ mu fi na na, I wa ye na nian, u ma rẹn ne u lu ẹwaẹn. Iran ru awẹ mu khian, iran pa wẹ khian, pa wẹ khian, zẹ pa wẹ, pa wẹ, iran pa wẹ ye uwu uye ne iran sẹ wẹ a yọ. U vbe họn, u vbe he one, u vbe he two, eh? Uwẹ, Central must stop, go and look for job. Wẹ ne ọ wẹ ne ọ ma look for job na, wẹ winna. Eh? A vbe miẹn 2 hours, ọkhọ nọ iwinna ya khin, ọkhọ nọ gha 1 hour sef, u vbe ya ru. Okay, gia wa ta wẹ Germany wẹ ne u ghẹ iwinna. At least u vbe gbe ne egbe wẹ ye egbe. Eh? U vbe gbe ne egbe, u vbe gbe ye egbe. Because ọmwa ne ọ gele winna ẹdẹ, a gbe ọdẹ evba nian na ta ẹmwata ne ọ gele winna. Ẹ i miẹn ẹghẹ ne ọ ya tota social media 24 hours a day. 7 days vbe ne ọ wa rre week, ọ wa rre evba ni. Vbene imẹ ye, mẹ hẹn do support wẹ ye emwi ne ọ ma ma, u ru emwi dan do a kpobọ yọ wẹ, wẹ di right on. You are doing a great job. I will not do that. Iwẹ ẹdi. Eh? Iwẹ. Avbe emwi ne uwa ru na, kie rre vbọ, kie rre vbọ, ọna odẹ yeye, kpa vbọ rre. Avbe emwa ni tama wẹ ni wẹ emwi ne u ghe, emwi esi u ru, iran ma ru ẹmwẹ wẹ. Emwa te tama wẹ ba nian, wẹ danmwẹ okhuo ni, ọ tọghẹ ne ọ la owa, just vbe tọghọ mwẹ ne la owa, but Osanobua bẹghe wẹ emwi ne tama wẹ, emwi esi nọ. I khian dẹghe u khan ru emwi ne ọ ma gba, ne do tama wẹ, wẹ di go ahead, go ahead, emwi na na ne uwa ru na, vbene imẹ na rẹn wẹ emwi na ni ne u ru ni ọghe ọ ma gba. Wẹ vbe tota ne ọ vbe lu ẹrerre wẹ, eh? Vbe tota u vbe ho hẹ, wẹ emwi na na ne imẹ wa ru na ni, ivbi ẹvbo imẹ mẹ wa do a mu gbe otọ na, do vbe igbe ọkpa, eh? Okay, gie a vbe ta ni, ivbi esan vbe sikẹ ma sẹ, ivbi esan, because many people a ta yẹn wẹ Benin and Esan, dem no be the same. We are five and six, na we be. U ma understand? Ivbi esan vbe sikẹ ma sẹ. Do ivbi esan ne uwẹ vbe miẹn wa mu picture ivbi esan ghẹ, ọ do viọ ye social media, ọ wẹ Central must stop, ọ wẹ nene emwi nọ, enọkpa nọ. Eh? A gbe ọdẹ evba nian na ta ẹmwata. Wẹ miẹn. A ovbi Idahosa, wẹ miẹn. Eh? Avbe picture ne uwẹ si nọ ladian, wa viọ ivbi ẹvbo ima, wa do a sile ye evba ni, a wẹ hẹn, dem don start again. Eh? Wẹ vbe a ru emwi ne ọ maa na vbe a tian wẹ. Eh? U vbe ru emwi na vbe ta wẹ, Central must stop, good. Ọmwa ne ọ i wu iyẹn ghi mwẹ igho ne ọ khan mu ne okpia, wẹ i gie mu nẹ, te ọ guẹ, ọ na ya mu ne okpia. Eh? Ẹghẹ ne a na ye ta wẹ ọmwa mu igho ne okpia. Ne uwẹ a na gualọ 50 euro, ọ ye na gualọ 1000 euro. Eh? Because mẹ believe wẹ iran do to ghe ma wẹ nẹ, ọ wẹ sẹtin ziọn ẹn wẹ ẹmwata na wa rriọ wẹ igho ni, vbe ọ ya rriọ mwẹ igho ẹdi. Ọmwa ne okhuo, okpia ne ọ i nọ okhuo igho khama wẹ, ẹ gu irẹn, iran te rhie nuẹn. Do okpia ni, ọ ya gualọ emwi ne ọ hia miẹn igho ẹre. A wa tama uwẹ, wẹ wa do muẹn, 50 euro a vbe le emwa na rre nọ, u do mu ye social media. Ẹ ma ẹdi, ẹ ma, ẹ yọ ọmwa tọ, ẹ yọ ọmwa tọ. Wẹ te wẹ ne ọ khọn wẹ ru platform wẹ nọ, but ready, mu egbe, iran ho ne iran block wẹ, iran block wẹ nọ, because iran rẹn wẹ a vbe block vbe page, ẹ Facebook ọkpa, ẹ only your this thing ọkpa, a vbe block page, because ọ i bun gbe ẹdi, ẹ ghi ma. Ọ bun gbe ẹ ghi ma, ọ wẹ na han too much gbe. U te vbe fi werriẹ vbe asọkpa o. U te wa fi werriẹ, I ma rẹn nene emwi ne ọ werriegbe wa vbe suẹn na. De emwa i vbe push wẹ yọ o, I ma rẹn o. De brain wẹ nọ o, only God know. But avbe ne uwẹ ru na, wẹ tota ne uwẹ ghẹ, ya ghe avbe emwa ni wẹ live video. De erha iran ya post picture emwa yọ do a mu ye evba ni. Vbene uwa ya ya wẹ live video, eh? Ya ghẹ. Bu uwẹ ghẹ di iran mu picture emwa yọ, this one is nene emwi, nọkpa is not nene emwi. Wẹ ọkpa wẹ, wẹ ọkpa ọ wẹ. And wẹ ọkpa ọmwa ne ọ vbe wan sẹ, ne e jẹ vbe khian sẹ. Why di? Eh? Wa na wegbe vberriọ ni yẹ. Emwa vbe wẹ gberra wẹ ọkpa. Eh? Uwẹ wẹ ne a ya like wẹ a, ne a ya tian wẹ a, ighe uwẹ gbinne human traffic, abi uwẹ gbinne Central. Ẹrriọ ya wẹ, ẹrriọ ya gbinne Central. Ẹrriọ ya gbinne human traffic, and u vbe ọgbalegbe. Ọgbalegbe a bẹghe ọmwa ne ọ wẹ human traffic, iran emwi ne ọ khẹke ne iran ru, ẹ uwẹ di. Vbene uwẹ ye ọtẹn kẹkẹ, u do advice emwa. Wa tota, do mwẹ advice ne uwa vbe rhie ne emwa, u vbe rhie ne emwa. Ẹ gbe uwẹ na. A wa la ẹwọ wẹ, picture ivbi innocent people wa yẹyẹ, wa mu ya ye evba ni. It's bad. It's bad. Because iran rẹn wẹ nẹ, u sẹtin tama ọmwa wẹ, okay, iran wẹ human traffic khin, iran wẹ Central khin, wa rhie 50 euro rre, I rhie picture wẹ ghe otọ. Okay, iran rhie 50 euro rre, wẹ gele rhie ẹre. I ma rẹn sha o. Wẹ I rhie ẹre nẹ, the person, akhuẹ vbe rre vbe mu picture ọghẹe vbe egbe ladian. Uwẹ rre egbe wẹ traffic, emwi iran tie ẹre ne ọ ghẹ Central. Ọ wẹ egbe rhie 50 euro nuẹn, dẹghẹ nene 50 euro vbe ẹghẹ ne ọ kha ya fo yi. Wẹ mwẹ ghe ne uwẹ ru na is against the law. Ẹ ma. Ẹ ma ẹdi, ẹ ma, ẹ ma. Wọn, mẹ ọ ghi tama uwẹ na, advice ikhuo ghi ma, do a vbe sẹtin a wọ ni. Wẹ ne okhuo, okpia nọ wẹ igho. A i wẹ ọmwa rhie igho ne okpia, ọmwa wẹ ne a ya rhie igho ne okpia. Okpia khama wẹ wẹ okay, irẹn te need 200 euro, irẹn mwẹ 100 euro, and irẹn khan te rhie ba ya wẹ ebe or something like that, irẹn ya wẹ ọnọna. Boyfriend wẹ nọ, it's normal thing. Okay, I mwẹ 50 euro, miẹn ọnọna. Boyfriend wẹ nọ, wẹ te help ẹre, iran vbe help wẹ vbe ẹdẹ na khuẹ. Ọni different, ọni ancient ro. Eh? A ghi mẹ da ye emwi ikpia ne ẹ ghi winna vbe ẹghẹ na. Da ye emwi ikpia ne ẹ winna vbe ẹghẹ na. Da ye miẹn wẹ nọ nian, because vbene uwẹ ye nian, wẹ winna. Okpia vbe okhuo ni wu wẹ winna. Because wa wẹ 8 hours, u mwẹ time ne u khan ya do ya tota ye evba ni. U mwẹ time. Ọmwa ne ọ wẹ 10 hours, wẹ 8 hours, ọ do miẹn ẹghẹ ne ọ ya ta wẹ social media, how na this, nene emwi must stop, the other one must stop. Ẹ mwẹ ẹghẹ. Okay na, iyọn nẹ Samore, no problem. U ma understand? Ẹ mwẹ ẹghẹ, ọmwa ni mwẹ time ne ọ khan ya tota. Eh? Ẹ mwẹ time ne ọ ya tota. Because ọmwa ne ọ mwẹ time, ọ do a tota vberriọ ni 24 hours. A khuẹ wa de yẹn rre YouTube. Ẹdẹ nọkpa yẹn rre nene emwi. Then a na miẹn wẹ emwi iran tie na do khia agbọn ya yo owa. Mẹ mwẹ ẹghẹ ne imẹ ya ke YouTube kpa do la Facebook. I no get that time now. I ma miẹn emwi ru, I just dey do another thing for his house. I ma rẹn vbene a ya ta ẹre. Ọghe ọvbokhan Dini, I ma rẹn, de irẹn guẹ guan o, ma understand, ọ guẹ guan, de guẹ guan, I no know. Because ikpia eso rrọọ wa gu iran guan. Emwi ne ọ rrọọ ma Dini ọ ye o. Ma understand. So, de ọ guẹ guan, only God know. Ẹhẹn. De irẹn vbe push ẹre o, what the fuck, emwi na na ne u ru na, ọ wa ma, ẹ rhie obọ yin vbe ọ ye a wẹ. Is a bad wife, erha imẹ tọghe imẹ, because ovbi ọkhan kherhe do a mu ọdafẹn mwẹ rre ovbiẹ, I ya kpe obọ ye ọdafẹn mwẹ wẹ emwi na na ne u ru na ye continue. Okhuo dan mẹ khin vberriọ ni. Eh? Because egbe emwi ne ọ wa vbe ready, mind ready ya ru ni, egbe ẹsọkan ya zẹ guan guan guan, ẹ họn, ọ ghi mẹ mẹ ta, ma understand, eh? Egbe ọnii a zẹ ta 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 ta, ọ wẹ okpia abi mẹ okhuo, wẹ vbene avbe ikpia eso je. Ẹmwẹ ne irẹn ta na, wẹ ọ khan ta abi mẹ ọ ta, wa ghẹ de vberriọ ni, ẹdẹ a, ọ te a mwa vbe live video, ọ wa vbe a different person vbe uwu owa. And did they blackmail our people, which is very bad. Ẹ ma, e Facebook iran report wẹ nẹ, Facebook ne iran like Facebook. If you write to Facebook, iran wa vbe reply wẹ. Iran report wẹ nẹ wẹ you dey blackmail, you dey blackmail. A wa close wẹ. Anywhere ne u hẹn na rhirhi ladian. U ghi ladian vbe Facebook. Ẹgie ma ya gather ne iran close ẹre nuẹn, iran close ẹre, u ghi sẹtin ladian. Vbene a gu wẹ guan na nian, u họn. U họn. Ẹ wẹ yẹn ọ nian, u wẹ because ẹmwẹ ne ọmwa tama wẹ, ọ nu wẹ ọ wẹ. Ghe ọ wẹ ne u vbe ẹdẹrriọ eke ne ọ mu wẹ a rrie, u ye mwẹ wan. Eh? U ye họn. Iran tie wẹ nẹ, iran kpe wẹ yọ. But wẹ a ghe te iran wẹ mwẹ wẹ. Iran ma wẹ mwẹ wẹ di. Ọmwa na rre ọlọghọmwa, ọ na ọmwa ne ọ si ọre. Wa rre ọlọghọmwa, evba ne u khan na ọmwa ne ọ gele wẹ mwẹ wẹ. Eh? Vbene uwẹ gha rre problem vbe ẹdẹrriọ ni, avbe emwa ne ọ na miẹn wẹ ọ gele gu wẹ aro ye, eni ọ gha si uwẹ. Vbene uwẹ ladian vbe uwu evba ni, eni wẹ hẹn gha mingle with. Ẹyẹn ya ni gha kpe obọ yọ wẹ. Eddie, you are doing good job. Eddie, right, wẹ miẹn iran, u ma miẹn iran. Eh? U ma miẹn iran, but u ma wan. Ọnii ọ di mẹ vbe uwẹ, ne ọ wa di mẹ vbe uwẹ, u wan. U rrie, vbene a tama wẹ sẹ. Eh? Iran wẹ cause a gba iwe gue a viẹ, ọ ji mẹ ya gu wẹ guan, mẹ ghi gu wẹ guan. Wa miẹn emwi ne u miẹn nẹ, ọ wa miẹn emwi ne u miẹn vbe ọmọ be, wa miẹn emwi ne u miẹn ghẹ ture, a i vbe tama wẹ nian, wẹ họn. Eh? Wẹ te do egbe ni vbe Italy, wẹ vbe rẹn nian, ma miẹn ẹghẹ u na je Italy vbe ẹdẹ, irẹn ne ya khu wẹ mua dee. You don't do that. Irẹn wẹ Germany nọ rre, vbe Germany ọghe uwa ni nian, da dọghọ ẹko wẹ ọghe vbiẹ rre winna irẹn la owa. But wẹ họn, ọ siẹ ne irẹn na zẹ yọ wẹ re. U ma rẹn ẹdẹ, vbe gu wẹ guan nẹ o, wa vbe rrie, u vbe rrie. U ma na vbe rrie na yọ o. Wa vbe a so nẹ, emwa na ma vbe ye ma vbe a ghe wẹ. U ma understand, emwa na ma na vbe a ta wẹ di, a te gu wẹ guan, vbe wan ni ne iran so nuẹn vbe ẹghẹ ni. Ẹghẹ na na gu wẹ guan, u ma họn, owu wẹ, wẹ nene emwi nọkpa. Iye mwẹ wan ni, ọ ye vbe ye wan ya, egbe ya mu ye page mwẹ, ne u miẹn eke na ya, ne ọ vbe la wẹ brain. A gu wẹ guan nian, uwu wẹ Alpha ne Omega, wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ vbe social media. Osanobua nọ change ẹre. Because ọ na miẹn, e be like, ọ na miẹn wẹ ọ te vbe change. Ne ọ wa, ọ na da ke tori nọ rre vbe ẹghẹ, ọ na ye ne ọ vbe change kherhe. Wẹ sẹ iran wẹ emwi ne ọ ma guẹ nọ. Emwi ne ọ ma guẹ, esagiẹn ye. Esagiẹn. And so stop all this rubbish ne u na, eh? Stop ẹre. Ne ọ vbe a mwẹ small respect vbe obọ emwa. Because rhunmwuda uwẹ nian. Ọ wẹ na old age dey worry am. Ẹdẹ ima khian ma vberriọ ni, ọ fian age ọghẹ. Which kind old age? Ẹdẹ ima khian ma vberriọ ni. Avbe emwa ne ta ẹmwata vbe age iran. Ẹdẹ a i wọn, if ẹdẹ tu, ẹdẹ na age ọghẹ a i khian gbe, ọ 45 years. Ẹdẹ ima khian ma vberriọ ni. Oh, abeg. Ọ na khuan old age. A ọ wẹ, avbe ne ọ wa khian ma nẹ, te iran do a zẹ bubẹ ye uhunmwu. Ain, no be that one. Ọni wẹ old age ọ worry ẹre. So my brothers and sisters, I just say me I just still talk about Ẹdi, wẹ ne I wa vbe ta ẹmwẹ Ẹdi, because I bẹghe wẹ emwa guẹ guan yẹn ye uyan uyan. Ẹ họn o, ẹ tọ họn. So, ọ rrie, ọ vbe rrie, ọ ma na vbe rrie, ma vbe rre emwa na, ma vbe guẹ a ghẹ, ẹhẹn. Ẹghẹ ne a vbe do kpe ihuan vbe nẹ wẹ, a te a gu wẹ guan, u vbe rrie, wa vbe miẹn emwi ne u miẹn, ọmọ ọbe, ẹ tuorre. Rhunmwuda uwẹ nian, emwa ghi fi ukpẹ gie emwa ne ọ tota ghe, avbe emwa wẹ ni tota ghe iran, ne egbe wa ọkhọe, avbe etuẹn ne egbe ọkhọe, iran a i fi rhunmwuda uwẹ ke emwa na fi ukpẹ gie iran, because uwẹ, unu wẹ gu egbe ye egbe. Hey, me ma rẹn o, I wonder why Ẹdi no dey work. Na I no know, because that Germany, they say work dey, eh? Iran wẹ iwinna rre ẹvbo ni, iran kue ye iwinna ya gbe ọmwa wa sẹfi. Wa gele mu egbe ne uwa ya winna, iwinna wa rrọọ. Egbe igho ne iran pay ne iran, u ma understand, wẹ mwẹ sẹ a wa ghẹ ẹre. Ọ wẹ vbe a hẹn iwinna ba, iran pay mwẹ ẹghẹ ọrẹrẹ. I vbe ya winna vbe do a pay mwẹ nene egbe igho. I wa tota ye owa ne iran wa rhie mẹ the best thing. Ẹhẹn. Like, Italy na, who go give you? They will sit down for house, make dem come give you money. Ọ ma mu egbe, ọ ma zẹ gbuẹ, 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 wa gualọ iwinna. Eh? Ẹdi ẹ ma o, ẹ ma, eh? Ọ gha mọ uwẹ? U na mwẹ ẹwaẹn tu kẹlẹ kherhe 4 hours ya gualọ ne uan ru. Akhuan ma vbe wẹ wẹ uwo nu wẹ ọghe black job, but go dey do something. U ya while away the time. Eh? U vbe ya, no, ẹki wẹ wa do ya mu ọkpankpan do mu ye ivbi ẹre gbe vbe social media, which is very bad. Wa miẹn ne ọ mose egbe ne ọ yo ya hu egbe ne ọ wẹ ne irẹn ovbi a shine. Uwẹ ọnọna central wa nọ. Eh? Wa miẹn ne ọ mu egbe vbe okhuo, ọ silo emwi ye egbe, uwẹ ọnọna iran ni viọ emwa rre nọ. Ẹ ma nian. Eh? Ẹmwẹ sọrọ ne ọ ma vbene a ya wẹ ọmwa na iran rhie rre, but emwi ne obọ ẹre wa gbe, ọ wọn ẹre, ọ winna. Ọ gha miẹn emwi ne ọ yọ, ọ dẹ, ọ rhie ye egbe, but ọ rhie ye egbe nian, ẹdẹ a dẹghe, ọ wẹ ọmwa na tọ mu ọmwa rre. I don tire o. Mẹ, I no know, mẹ na hia gu Ẹdi guan ne ọ han na rẹn, ẹ tọ rrie o. Ẹhẹn rrie. Egbe ọre miẹn ọkẹ kherhe nẹ vbọ, ọ do si yo. Because ọmwa na ru emwi, ọ na dẹghe emwi na ni, ọ na tama wẹ, nọkpa tama wẹ, nọkpa tama wẹ. U vbe mwẹ ẹwaẹn wẹ na, a rhuọn ọkpa ta, a rhuọn eva, a rhuọn eha. Iran wa bun nọ ẹta, gu mwẹ kie rre vbọ. Erriọ khẹke ne ọ ye. Ọ wẹ uwẹ wẹ a tama ẹn, ọ wẹ jealousy u ye, u mu ọmwa rre, central khin, ọ do change ẹre, and ọ ke evba, mẹ sha, ọ ke evba ni kpa ibiẹka. Ghe video ni mẹ watch vbe uwẹ nian. Ọmwa ni nọ call wẹ wẹ, ọ wẹ, ẹse wẹ ọ gbu. Osanobua, ọ gie mwẹ fẹ mwẹ. Iran ya wẹ ya gbe, igbe emwi iran tie ẹre. Iran ya wẹ ya gbe bọọlu vbe social media. Eh? Na wa o. Na wa. Ẹdi, Ẹdi, ovbi Idahosa. Kie rre. Kie rre ne uan mwẹ ẹwaẹn. Wọn? I ma wẹ ne uwẹ wẹ 4 plus 4 wẹ, but kie rre ne uan mwẹ ẹwaẹn. Wọn? A mwẹ ẹwaẹn. Si ivbi ẹvbo ima rae, zẹ iran obọ vbe ẹkun. Zẹ iran obọ vbe ẹkun, a i ghi miẹn central vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ ne ẹdẹ na miẹn central. A i ghi miẹn ne ọ ghi wẹ central. Ne ọ ghi wẹ central vbe ẹghẹ na, wẹ ghe te ọ dọdọ. Ọ wẹ iran do okpia. Eh? Ọ wẹ iran do okpia, egbe okpia ni wẹ o, irẹn ghi kun. Eh, by force a ya rọnmwẹ okhuo, a ya rọnmwẹ egbe a? No. And ikhuo ghi ma, wẹ ya khama iran, wa ghẹ ghi do okpia, eh? Wa ghẹ ghi do okpia. Igho ne uwẹ hia ya do okpia ni, ya ru emwi, ya ru emwi ye egbe wẹ. U gua advice iran vberriọ nẹ. Ẹ o, gberra ne iran do bele egbe iran vbe 50 euro. Wa viọ picture 10 yọ, iran do bele egbe iran vbe 50 euro. Ma ghe ghẹ e business suẹn nẹ evba. Erriọ ẹdẹ, emwa fian ẹro nẹ. Ẹghẹ ne ẹdẹ na mu picture yọ, iran rhulẹ, rhulẹ rre. Ẹghẹ na họn ne u mu picture 1000 viọ ye evba ni, they don't care. Eh? Iran ma care. Ẹgie ya mu picture ọmwa ne rere ẹre owa yọ, ọ bu wẹ sẹ Germany ne u ye ni. Ọ bu wẹ sẹ evba ni, ọ gualọ wẹ miẹn. Ọ wa gualọ wẹ miẹn. U ma miẹn mwẹ eso, ọ wẹ iran ru emwi ne iran ru ne ọ wẹ eghan ọsẹ, eghan. And egbe ọmwa ne ọ ma ka ru emwi dan nọ, iran rhie 3 months ọkpa ka rhie nẹ. But ugbẹn ni ọ make sure irẹn gbe uẹ. Ọ ma tama uwa emwi, wẹ vbe a rrie. Wẹ te wa mu picture ọmwa ne ọ tota ghẹ yọ, u do a khama ẹn wẹ iran wẹ Central nọ, ne ọ do bele egbe ẹre. No be so na. Ọna wa ya rhie idea wa na, social media president. Irẹn president ọ wa. Wa vbe a lo ẹwaẹn social media president, ọ wa ya pẹpẹ rhia na. Ọ wa ya pẹpẹ rhia, ọmwa ne ọ re president ọ wa, ọ ye zighizighi. Eh? Emwi ọkpa ẹre nọ ya mwẹ ya ta wẹ ẹdẹ social media president, vbọ ni a khuẹn social media. Ọna wa ya pẹpẹ iran wa, avbe okpeni ne ọ ma ma ne iran mu ne egbe iran, u respect egbe wẹ, u mu okpeni ne egbe uẹ. As a, vbene u gele ta wẹ, okay, you are a social media president. Gia ta, ba ta vberriọ ni. You do as a president. Wẹ do aro vbene a ghe ọmọmọ ne ọ rre 2 years. Eh? U do aro vbene a ghe ọmọmọ ne ọ rre 2 years. Wẹ wẹ ne imẹ ne ọ khan lele uwẹ, emwi hẹn ya ru ẹ. Social media president my feet. Vbọ ni a khuẹn social media ẹre? Abeg. Mẹ ma bẹghe ọmwa nọ social media, nọ president ọghe imẹ vbe social media. Di irẹn president ọghe uwẹ. Carry go. Ẹhẹn, na your own. For me, Ẹdi is Ẹdi, ovbi Idahosa, ovbi Idahosa. Ain't nobody dey control social media o. Eh, ọmwa ne ọ wa yan wa tota egbe wa ọkhọe. Wẹ ne ọ wa wẹ ne uwa ya ọdẹghẹ, wa vuẹ mu ye uhunmwu, u wẹ ọghe president, u mu. Eh? Aproko is watching. Mu ovbi Idahosa, wa vbe mu. De vbene u vbe mu ẹre ni, vbene u vbe mu okpeni ne egbe wẹ ni, u vbe ya respect egbe wẹ. Ẹhẹn, a wẹ ma bẹghe eni ne ọ gele vbe tie egbe ẹre ni, ọ ya respect egbe ẹre, no, u ya fool egbe wẹ. Huh? How can you say you be a president? A president ne ọ do a viọ picture emwa, ọ do viọ ye evba, wẹ Central must stop. Erriọ u kha ya stop iran. Wa mu picture iran ye evba ni, ne ọ ya stop iran. Huh? Oh, abeg, if Ẹdi wan change, e go still change. Ọmọ na vbe change, iran khan rrie oya ghẹ. Ọ kan mwẹ vbe uwẹ. Ọmọmọ ne kherhe ne ọ rre 10 years die ne ọ do mu ẹro vbiẹ. Ẹhẹn. Emwi ne ọ like iran wẹ emwi ne ọ khọn ọmwa, ọ ma dẹ vbe ẹki. A o bẹghe. Na wa o, my brothers and sisters, I don talk am reach, because ẹmwẹ di, emwi na ta, emwi na ta vbe ẹdẹ ọkpa. Emwi na ta vbe ẹdẹ ọkpa, eh. Vbene a vbe ta ẹre na nian, vbene emwa wa vbe zẹ ta ẹsẹ na, I wa, I miẹn avbe video ne iran vbe ya gu ẹre guan. I na wẹ wa ghe ọ vbe rrie. Oghe, irẹn wẹ egbe wẹ worst. Eh? Ẹdẹ ẹ mu ima ni vbiẹ do gbe otọ ma rẹn. Ẹ mu ima gbe otọ, ivbi Igbo iran rre emwa na, iran rre emwi iran tie, inu gba wẹ miẹn ivbi Igbo do a viọ picture ivbi ẹvbo iran, ọ do a silo yọ. Abi wẹ wẹ ivbi Igbo iran gele wẹ nene emwi iran tie nẹ ne uwẹ ta na. Wẹ wẹ iran wẹ. Eh? Esan ne ọ vbe sikẹ ma, wẹ wẹ iran vbe wẹ nene Central. Inu wẹ miẹn ẹghẹ ọ do a gbele picture mu ye evba ni. Ẹrọ, wa wẹ wẹ tu khan ya, wẹ tu gu ọba dọlọ Ẹdo yi. Ugu erha ima dọlọ Ẹdo yi. Eh? Ọmwa ne ọ nọ gu ọmwa dọlọ Ẹdo yi, advice ọ rhie ne ọmwa, tie ọmwa na ọ gu ẹre guan. Emwi na na erriọ te khẹke ne ọ ye, wa ru ẹse, ẹghẹ ya khan ya rẹn ẹmwẹ ọmwa. Wẹ a wa rẹn kherhe, u vbe cause u vbe, u think ẹnẹ 50 euro a le evba ni rre, u wa dee, u mu a dee. Ẹdẹ no go work, wẹ iran wẹ ne irẹn winna vbe Germany. Ọnii ghi winna dẹ. Ẹ ghi winna, vbene ẹ vbe winna ni, ọ na vbe a respect egbe ẹre, ọ vbe ma. Ọ na vbe a respect egbe ẹre. Good. Because vbene irẹn wa ye ni, wa la social media, ọ wa gbe 4 hours. It's too much. Ọ wa gbe 4 hours, wa ghi ta, wa vbe ta nẹ evba, owiẹ, ọ vbe a de evba vuọn, ọ vbe a de evba kota. It's bad. Eh? Deghẹ ne uwẹ i mwẹ ne uwẹ hia ya lele evbi uwẹ ku. So, Ẹdin, wan ne egbe wẹ, eh? Wan ne egbe, wan ne egbe. Ẹ ne ọ gu ọmwa gie ya, ọ si ọmwa. Ẹ ne ọ kpe ọmwa ye wọwọ ya, ọ si wẹ. Iran ni tie wẹ ni epa dọmọ o, ẹrẹ egbe o, la mogun, la nene emwi, wẹ wa ghọghọ, ẹko wa rhiẹnrhiẹn wẹ. Ọ wẹ social media person, eni u tie, irẹn wa go vbe otọ vbe odọ, Osanobua, wẹ ivọ na vbe khuọn ọmwa. Iran kpe wẹ yọ, eh? U ma ya khe ne ọ vuọn nẹ, emwa guọmwa sa mẹ yi. U ma rẹn, u ma rẹn ọnii ma wẹ. Eni u tie, ọ gha gbe, ọ kẹkẹrẹ ne ọ kue de fua vbe aga. Iwẹ Osanobua, iran kpe wẹ ye wọwọ, wa ghọghọ. Mẹ leave una, ne I vbe sẹ uwa ẹvbo na, I vbe ta ẹmwẹ Ẹdin nẹ ẹvbo na. Ọ change, ọ change, ọ ma na vbe change, ẹ uhunmwu ẹbe ye, vbe ọ i kan mẹ vbe uwẹ. Uhunmwu ẹbe ye nian. Ọmwa ne a gu guan nẹ họn. Etuẹn ya iran lẹ nuẹn khian. U họn, u ghi ta wẹ emwi na na ni ru na ẹ ma. Gu mwẹ vbe kie, gu mwẹ ba vbe hẹ wẹ vbọ, ne I vbe a ru emwi ọvbehe, ẹ u họn. Ẹdin, ovbi Idahosa. Ẹ wẹ emwi dan, avbe ne uwa ru na ni, emwi dan ya khin, emwi dan. Emwi dan. Vbene page wẹ wa vbe kọnkọn sẹ nini, ẹghẹ iran block ẹre. Iran block ẹre ne u ke wẹ egbe vbe build ẹre, ọ vbe khian ọvbehe. A tama wẹ uhunmwu. A vbe block page, ẹ i Facebook ọkpa i kan, ẹ i your main page, Facebook ọkpa i kan block. A vbe block page, iran zẹ report wẹ, report wẹ, iran gele ya control. Emwi hia ne iran wa ta lọ, and ẹmwata nọ, they will block am. Any way nu, ẹ i rrọọ ne u hia ya la ọ. Anytime ne iran ya dẹghe wẹ, wẹ nọ, a vbe egbe vbe report, iran vbe block wẹ. A vbe block wẹ. Wẹ, u họn sha o. Uwẹ ọnii ma kan wẹ ne u han ua ru 50 euro wẹ a guan kan na. 50 euro, I lọghọ ke miẹn vbe emwa na. Ọ lọghọ gbe. Ẹdin unu kọ unu na winna, ọ si ọmọ na ghe ọ lọghọ. Wẹ ọmwa ne winna, ọ ghẹ wẹ igho ni wẹ iran wa rhie nẹ vberriọ ni, ọ wa very easy o. Ẹhẹn. Wa winna, wa inu a wa sẹ ne 50 euro khin, u ke miẹn. Oh, even normal person suppose know this. Hey, oh, na wa. Ẹdin no normal. Of course, we know say no normal, but you know, person wey no still dey normal, man, e normal, be normal. Egbe wa vbe a gu ẹguọn khama wẹ na, na, i wẹ vbenian na. Ọ wẹ okay. Ẹ ghi vbe wẹ. Ọ vbe kpa vba ni rre. Emwi na na wẹ vberriọ ni. Wa miẹn ọmwẹmwẹ vbe ẹvbo ebo. Wa miẹn ọmwẹmwẹ ne ọ wa rhie ukpọn fua vbe ẹvbo ebo emwa na. Ẹrọ, ẹvbo ima kpa na miẹn. Ọ ghe ẹvbo ebo nian, because iran rhie ukhunmwu ne iran ya press iran dan. And avbe ọmwẹmwẹ ne iran vbe, wa vbe gu iran guan ẹghẹ ne erha ne iran vbe ya kọn dan, iran vbe rẹn wẹ emwi na na ne iran ru na. Okay, rẹn ma de normal vbene uwẹ ye. Eh? Ẹdin ba vbe họn. Ọ vbe họn gbe nian, maybe 1 month, ọ wẹ egbe vbe fi werriẹ. Abeg, my brothers and sisters, make una no vex. Those one wey no dey hear Benin, make una no vex, eh? I just want me I speak Benin today. Let everybody go and work, period. I wan let everybody go and work, period, abi? Na dey talk so, Destiny. Mẹ ta na, ẹmwata mẹ ta mẹ na. I must tell Ẹdin the truth. I must tell am. I must to tama ẹn. Ẹghẹ ọ na ka vbe a misbehave, I vbe a tama ẹn. I must to tama ẹn wẹ, Ẹdin, emwi na na ne u ru na, wẹ ma ghẹ ma. Eh? Vbene imẹ ye ovbi ọkhan na do rre ovbi mẹ, ọ di mẹ. Eh? Because wẹ mu egbe uwẹ ye eke ne a na rre ovbi uwẹ. Iran must, ọnii tell me so, oya ọkhan ẹre ne ebiyo. Na true na, ẹmwata nọ nian. Enọwanrẹn ne ọ ma rhie ọghọ ne egbe ẹre, oya ọkhan ẹre ne ebiyo. Iran miẹn wẹ ọdiọn ne, ẹdiọn ne ogha, a wa vbe rhie ugbe, a wa vbe rhie egbe uhunmwu gbo, a wa vbe rhie eso, wẹ wa vbe a gbọ vbene a kita gbọ lele iran khian. Nọkpa wa vbe a dẹ, wa vbe rhie, ọ vbe rhie ukpokpo, ọ vbe rhie yan wẹ to. Eh? Ẹ du wẹ vbe egbe. Nọ, de ẹ du wẹ vbe egbe, mẹ ne ọ ya ọghẹ, ọ wa di mẹ wẹ, wẹ vbe ba mwẹ reason ne uwẹ na na gun, ẹgun ni ghi vbe wẹ, gun vbe ẹwẹ vbọ. Wa wẹ emwi ọkpa, wẹ emwi ọkpa, wẹ emwi ọkpa, wẹ emwi ọkpa, wẹ emwi ọkpa. Ọ ma kpa vbọ rre. A i ghi miẹn Central, a i ghi miẹn Central, ẹ i gbe okhuo. Ọ ma khama wẹ wẹ, e boyfriend irẹn Central nọ, orhiọn rhie irẹn gho, orhiọn wẹ nene emwi, u nọ ta kakabọ, u zọlọ ẹe, u nọ kakabọ. Wa i nọ ta, wa rẹn wẹ okhuo ni ọ de nene okpia mu ye owa, te wẹ ne irẹn dẹ mu ye owa. Wẹ ne ọ si nene, nọ ma di mẹ vbe uwẹ, eh? Iran mu nene ẹmwẹ ne uwẹ, u wọlọ ta, uwẹ just Central iran wa gele khin. Because uwẹ iran winna, because wẹ vbe do ghẹ wẹ, wẹ winna, okay, uwẹ nian wẹ winna, good, e government ọ rhie igho ne uwẹ, okay, a i talọ ye evba ni. But wẹ vbe think ẹre, okpia ne ọ winna, okpia ne ọ winna, eh? Kẹkẹ okpia ne ẹ winna, ẹ ọkpa. Okpia ne ọ winna vbe okpia ne ẹ winna ọkpa. Many ikpia ne ọ wa ye obọ iran ya winna, iran gele winna, iran na tie winna. Iran i ghi ghi khuo. Iran i ghẹ ẹre. Eh? Ẹ ikpia iran winna, eh? Ẹdi, because wẹ believe wẹ ikpia ya wẹ Central vbene uwẹ tota ye owa, erriọ iran ya ye. No, ẹ i ya. Eh? Emọti a khan gba, udu iran gha ru lukuluku, igho wa, igho wa, I gha mẹ igho rhukpa. Ọ wẹ nian wẹ government a rhie ye evba ni, wa wẹ ọ ya pay bills wẹ, iran must rhie yọ. Ẹ ikpia ya ye vberriọ ni. Fi werriẹ. Mona no give Eddie again. And I believe say that nobody give Eddie 50 euro. If you say Mona come pay 50 euro, Mona tell me. May I tell una? The man report my YouTube, Facebook. I report. Then I view the proof ni iran ghẹ. Then they'll block you because you dey, Ọ ma rẹn ẹdin, because ẹgia do ru egbe vberriọ ni, like vbe mẹ ye mẹ, I ma ho na ru emwi dan, da ọmwa emwa mwẹ. Ma understand, because uwẹ ne ọ bun gbe, ọ si ẹre na do tama ọ na kie rre vbọ. Many people know say, wa rẹn wẹ mwẹ so wa rrọọ, iran wa rre Facebook na, iran ma rẹn in and out vbene a ya ru anything hẹ. Eh? Iran ma rẹn vbene a ru anything hẹ, just na ya watch a video wẹ nọkpa. Ọmwa threaten wẹ, uwẹ vbene u hẹn ya report yẹ. Abi, no man go work 8 hours, even 4 hours sef. Wẹ na ya winna 4 hours, egbe guọghọ wẹ. A ma wo do a talọ vbe social media. U miẹn obọ, u miẹn owẹ ne u khan do ya talọ ẹmwẹ, ne u khan do ya ta wẹ wa kie rre vbe, wa re wẹ nene emwi. Na only small advice na you fit advice, you comot for there. If Eddie say Mona pay 50 euro, Mona contact me, my WhatsApp number dey there. Wa gi ma koko gbe, a wa koko gbe, because a disgrace khan bun gbe ne ọ rhie give Ẹdo. Na rhie ye social media rre, because ọ ghẹ khan bun gbe. Emwi a bun gbe, ikua i bun gbe, arua ọ do dẹghe, ọ si ẹre na wẹ ne I ka vbe tama wẹ na. If you ask again, if you dey misbehave, we go just gather. Ma bun nian, ma ni ivbi Ẹdo. Ma bun, ma wa gather. A work wẹ out vbe that Facebook, u ghi rre evba ni. Eh? A gather wa wẹ. So wẹ gie do a rrọọ vberriọ ni, because vbene a tama wẹ na nian, you take care, okay, I will change. Eh? Wa i tama ọmwa ne ọmwa do pay wẹ 50 euro, ẹ fọ si egbe vberriọ ni rre. Wẹ winna igho ọghẹe nẹ. Wẹ winna igho ọghẹe nẹ nian. Eh? 50 euro. Ọ rhie gie iye vbe owa, ọ sẹ ya vbe rhie evbare si inu edezi nọ khin. Wẹ rhie nuẹn, wẹ si egbe ọnii rhunmwuda wẹ ọmwa do khama wẹ wẹ ghe emwi ghe emwi, u vbe nọ ta, come and pay 50 euro, ọ pay ẹnẹ nian, u drop a picture ọghẹe, akhuẹ aro egbe vbe mu ẹjọ. Ọnii blackmail, ọnii na tie blackmail. Ọ gha pay 50 euro, ẹ fo dẹ. Abeg, may I leave una, my brothers and sisters, ni so wa, Mona go do una thing, eh? See you for my next audio. I pray ne ẹdẹ ne ọ vbe mwẹ ẹwaẹn ne ọ rhie emwi na na ye brain ọghẹe. Ẹ rhie o, ẹ tọ rhie. Ne ehan wa vbe wo vbe akhuẹ, ne ehan wa vbe worst. Because ọmwa ne ọ ta ẹmwata ma irẹn ni, eni irẹn ma like. Ma miẹn emwa ne ọ praise ẹre ni wẹ social media president, ọ wẹ ne ọ wa wẹ emwi irẹn na lie. I dey tell you. Iran ne ọ wa praise wẹ ni mu wẹ pẹpẹpẹ vbene iran tie ẹre, iran ma wẹ ẹmwẹ wẹ. Ne uwẹ de, ne uwẹ de iran ye. Because uvun ne kherhe ne iran ka tọn nu, ne iran zẹ push wẹ, push wẹ. Ude yọ na sẹtin vbe kpaegbe. Ne iran hẹn push wẹ yi nọ, u ghi kpaegbe vbọ. Wa rrie orrie, u ma na vbe rrie, guọ vbe hẹn. Wo loko mi. So, una good night, eh? Una bye bye. Don't talk my own. Una bye bye. I don see every comment. Me, I go work, abi. E no get wife. E get wife o. E get wife. E get wife, my sister, be my brother. E get wife. When you know say some wife, I no know as I take talk am. Some wife, if you dey talk to, If you dey talk to una, you no dey hear o. Wa ghẹ di vberriọ ni vbe social media wẹ wa ghe egbe uwu owa, emwi ọvbehe ẹdi wa khin vbe uwu owa. Egbe emwi ọvbehe yẹn wa khin vbe uwu owa, wa ghẹ wẹ na nice man na nene emwi, egbe emwi ọvbehe ọ wa khin vbe uwu owa. Egbe ọvbokhan zẹ ta ta ta, egbe wọ ye, ọ na hẹ wẹ. Egbe ọvbokhan ma kue, ọ vbe deba ẹre. You know, ẹhẹn, so ibu eva ma ghẹ ye. 50 euro must stop. Make una no pay. Ọ si egbe ni rre. Ah, if you go give your people for house, iran ya rhie evbare, iran vbe tama wẹ thank you. U do rhie ne arhuọnkpa ne ọ tota ye uwu owa ghẹ. U do rhie ne arhuọnkpa ne ọ tota ye uwu owa, rhunmwuda wẹ ọ mu picture wẹ ladian, u do pay 50. U gie picture ni wu yọ evba. U gie picture ni wa rre evba ni. Egbe a wọ ẹre ne picture ni ọ tobọ vbe mu, ọ ma tobọ ẹre mu irẹn, wa ghọ zẹ viọ ọghe emwa vbe yọ, ọ wu wẹ vbe a rrie ototọ. Egbe a wọ ẹre ne ọ hẹ wẹ, ọ do mu topic ọvbehe rre. Why una go dey fear say 50 euro, your picture dey there? No be new thing, abeg. Wa hẹ wẹ. Una bye bye bo, my brothers and sisters. Ẹdẹ no go grow up, ẹdẹ mwẹ wan, ẹ mwẹ wan. Ẹdẹ mwẹ wan, de te ọ mwẹ wan, ẹghẹ ne ọ na vbe da ke tori nọ rre, ọ na wa tie a yin ese, ẹ mwẹ wan. Me I leave una, make una dey go. Azẹ iwẹ mwẹ di, ẹ na ta vbe ẹdẹ ọkpa. Azẹ ta, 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 ta. Egbe wọ. Ọ dia khẹke na miẹn wẹ ibiẹka ọ ru emwi na na, then ẹdẹ ne nọ wan irẹn do gha gua vbe ibiẹka ni gui. No. Ibiẹka i khama irẹn wẹ, larre odiọn mwa o, emwi ne uwẹ ru na wẹ ma ghẹ ma. Eh? Wa la ẹwọ, vbene iran ya ru live video. Ọ ghẹ di wẹ a na miẹn picture emwa ne ọ silo yọ. U miẹn vbe ọghe emwa vbe. U vbe tota ne u think wẹ, okay, nana ni ru nana, emwa ma gele like ẹre, emwa vbe ru ẹre vberriọ ni. Gu mwẹ ye platform mwẹ ya ru emwi ọvbehe, ẹ gbe nena emwa vbe ru. Una bye bye, una do, my brothers and sisters. I greet everybody, una good night, eh? From Untouchable Mama, make una remain blessed. Eh? If una still get wetin una wan tell Ẹdi, make una still tell am. Eh? Maybe e go still hear. Egbe una tama vbe dia, nọkpa tama vbe dia. Ọ ma na ghi rẹn, ọ vbe miẹn ne ọ miẹn, ma vbe a gu ẹre emwa na, ma vbe a ghẹ. Who vote am? Nobody vote am, your vote egbe ẹre. Your vote egbe ẹre, wa si a ẹre. Vbene ọ vbe te vote egbe ẹre ni, de te ọ vbe yin ese, ọ vbe a ma. Ọ vote egbe ẹre mu ye evba nian, ẹ yin ese. Vbene ọ vbe vote, 'cause a wẹ na gele do vote vbene social media ye. Emwi iran tie ẹre, vbe ọ na sẹ di obọ, abeg. Ẹ sẹ obọ. May I end am, may I end this thing. Una bye bye, una ciao, wa bye bye, una sleep well. Make e go work. Ẹdi no go work. Wẹ a wa khama ọnii, ọ wa worse sẹ, wa wẹ ne ọ ya work. Wẹ i work here. Ọ i work, government ghi rhie free money nẹ. Ẹdi no go work o. Una bye bye na, me I end am. I dey see the comment. Una do well, una do well. God bless you all. Wa wẹ sẹ, eh? Ẹdi no go work. Maybe one day e go work. And na those people wey make am give. Okay, wey dey give am 50 euro, na you blame. Even me, na I blame. And you know say some people, when I so run, iran mwẹ mind. Agbọn ya mwẹ mind. When no wẹ je na nian, no time where people wey dey give am 50 euro, na I blame. Really, so run, ọ wa mu, hey, hey, if you share social media o, ọ wa ro, epa zẹgiẹ rhie ẹre o, epa zẹgiẹ rhie ẹre o, ya wa post baba na. You know say some people no dey there. Vbene ima i je na nọ, ne ọ kpẹ ne ẹvbo ta ẹvbo ebo, u mu picture mwẹ jọ, u do hama mwẹ ne ọ rhie 50, evba ni picture ni a wa wo yi. Evba a wa wo yi, u ma gua vbe ru self, I wa khama Facebook wẹ, ghe emwi ne ọmwa na ru. Ọ na ta ẹvbo na, nọkpa ta ẹvbo akhuẹ, nọkpa, iran wa block wẹ, u ghi rre social media. Ẹdi, try no understand, eh? Wẹ wẹ black ọ yan Facebook, wa wẹ ya bribe ẹre. Iran rhie bribe, avbe ebo na hin. Because iran mu ẹre yọ, na ya gualọ ọse, na ya ru emwi ne ọ maa. Ẹ na ya blackmail, wa ya blackmail, blackmail, ọ na rre blackmail, ọ na rre blackmail, iran wa block wẹ. Anything iran wa miẹn wẹ, Ẹdi Idahosa, iran wa khuiẹ ẹre. Iran kue wa miẹn video wẹ self. Gbangan, you no dey again for social media. Try ne u mwẹ wan. Ke social media, ẹ i black ọ yan ebo nọ. Na bye bye, wa ciao.